garçon comptait les feuilles des chênes qui tombaient autour du village. Par la fenêtre, il les regardait naître, devenir belle, colorée, ensuite s'envoler, enfin tomber pourrir sous l'herbe. Il avait peur de tomber encore vert, alors il mit ses bottes et son manteau. Il sentit le besoin d'aller par-delà de la fenêtre, au-delà des chênes, au-delà des pensées. C'était l'après-midi, à la saison où le soleil devient paresseux. Les bois étaient déjà très sombres, la terre chaude embarrassée par l'air froid soufflait un brouillard épais. Il était perdu, et peut-être il le souhaitait, mais le brouillard était devenu plus dense, il semblait verdâtre, empoisonné, la lumière de sa lanterne transformait les arbres en démons esprits, les bois tout à coup devenaient ennemis, son silence amplifiait les bruits, et donc il commençait à courir vers une lumière blanche, lointaine, froide comme les vents du nord, comme les cris d'un lièvre par les loups dévorés, tout très proche, quand un cerf apparut devant lui, et des fois il s'évanouit. Le garçon se réveilla au petit matin, les bois jouaient un concert étrange, le vent semblait une flûte, les branches de samba, les ruisseaux, une vieille enfant un chant glacé comme la lumière blanche, mais chanteuse comme le son de rossignol le printemps. C'était une jeune femme toute seule avec un panier qui ramassait des herbes de fleurs. Elle portait une robe un peu longue, un lame blanc un peu large pour son corps. La fille avait une goutte antique, la première goutte de pluie d'un jour tout aride, lui sourit, l'invita dans sa maison sur la colline. Il la suivit pendant qu'il observait les êtres, les châtaigniers en plein automne encore vertes, l'absence des chants des oiseaux et l'air qui semblait empoisé. Elle avait tout maisonné de bois et de pierre au milieu de la forêt. En entourant de remarqua immédiatement des dizaines de pots avec des plantes qu'il n'avait jamais vues. Quelques serpents sont vus au plafond suspendus, du chat qui semblait l'avoir déjà vu. Elle demanda s'il avait soif, elle mit sur le feu une marmite, un cuivre avec de l'eau et des herbes de fleurs répandues. Il buvait dans ses verres en terre cuite, ses yeux notaient un sablier vide, beaucoup de livres avec des symboles étranges. Elle ne parlait jamais, mais les garçons, plus ils buvaient, plus ils tombaient amoureux de la belle et jeune femme. Il se leva pour sortir, mais elle fit glisser sa robe sous ses pieds nus et lui dit: si tu restes, je chanterai pour toi toute la nuit. Elle chanta si bien qu'il resta plusieurs nuits à écouter ce chant. Sa voix était si poignante, chaque fois elle s'émouvait pourtant, par ses yeux ne sortait jamais de larmes. Mais il voyait jour après jour un force se remplissant d'un liquide transparent. Les mois passés ressentaient de moins en moins d'émotions et de sentiments. De mais un matin, il était assis dans la cour et regardait sans expression la nature autour, toujours égale. Avec les yeux comme un torrent sec, empli d'un cerf, il lentement s'approchait dans la gueule des écorces de l'animal, les plaça sur les genoux du garçon. Il lui dit de monter sur son dos, qu'il devait fuir rapidement. Mais elle vent, elle vit un éclair, entendit un tonnerre, elle vit le cerf fuir en bottant. Il n'avait plus de mi-pattes arrière, et pendant qu'il s'enfuit, il lui cria de boire ses larmes et de ne pas avoir peur de toucher les fonds. Le garçon sentit son corps et commençait à battre une lueur d'énergie jaillit péniblement. Il courut dans la maison pour chercher l'amphore. Il en but toute l'eau, il sentit le liquide couleur dans ses veines de vêtements. La vie pulsait en lui-même, la puissance d'un vent fuyant protombe dans chacun des muscles de son corps. Tout était clair, il devait s'échapper, il alla vers la porte, mais elle était là à l'arrêt, il le regardait. Elle commença à entonner sous tout chant, il comprit les tons du cerf, elle mit les écorces de liège dans les oreilles, elle courut vers les portes. Mais elle agita les bras en criant une langue étrange, une lumière électrique éclaira la chambre. C'est fut à ce moment qu'il se retourna, le regarda dans les yeux, l'intonna qu'il ne connaissait pas, mais pour autant pas. C'était la mélodie plus belle que jamais entendu le garçon. Un antique conte connu dans la vie au pardon. Elle cria plus fort, elle semblait pleurer, son visage et son corps se déformaient. La lumière devint éblouissante et lui le silence. Elle disparut. Il regarda par la fenêtre brisée un cerf fuir qui boitait, comme s'il était son demi-patte arrière.